Hola, soy el chef Arturo García y hoy vamos a aprender la mejor técnica para limpiar y abrir una almeja. Para limpiar las almejas, primero las vamos a remojar en un tazón con agua y sal durante al menos un par de horas. Después de haber remojado las almejas, vamos a tomar una por una y vamos a quitar el exceso de agua. A continuación, con la parte posterior de un cuchillo, vamos a golpear la orilla de la concha. En cuanto veamos una pequeña abertura, vamos a introducir la punta del cuchillo y deslizarlo. Después hacemos una palanca hasta que la concha se abra. Así es como llegamos a una almeja abierta. ¿Vieron qué fácil es abrir una almeja? Ahora ya no hay pretextos para no consumir este alimento en casa, que además de todo es muy barato. Y no olviden, fuera lonjas. Recuerden que para más información pueden consultar www.comepesca.com.mx y en nuestras redes sociales facebook.com/fueralonjas y en Twitter @fueralonjas.